Oops! Ayaw sa ninyo i-scroll down. Naka-flex karon sa inyo ha guys nga pajama. Since nga permi nagaulan pagabi so bugnaw kayo ang palibot. Na ako i-flex sa inyo nga pajama guys nga gikan sa Black Up o very affordable rigid kay siya kay naara siya sa 200 plus. Then naa na kay napulo kabuok. Di? Napulo kabuok nga pajama. Then kini nga pajama guys kay dili po siya ingon nga nipis, di po siya ingon nga baga. Sakto-sakto lang gid kay siya guys. Then kani nga pajama guys kay medyo taas ra siya sa among baby gamay. Taas ra siya ni Gio. Pero okay ra guys kay mga bata karon dali ra man gid pud kaayo mangdagko no. Pwede ra gid kaayo ni siya sa inyong mga babies guys. Ang kani siya nga size is 2 to 3 years old. Akong gipili kay para dili kayo siya ingon nga dali ra kayo matubuan ba. So nara siya then ako siyang daw nga 1B pila ka daw mga 2 and a half sa ako akay mubo makay kog kamon. Perfect kini siya guys. Oh, magpabudol na pud mo guys. Pareha na ako. Daghan kini siya color. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. As in, syada kay siya mga colors guys. Ako ibutang sa comment section ang link. Thank you!